Kardom, Aphlc pini bang so channel along ni liputot nang litum long ke bang labang ke dam tang ni tum jun sari tarik kilik puthak se nili nang litum matheng no ke bang la so puthak se chingki je thanang po se ke dam tang ho si tame tum counting alama puthak tum je than lo si tame ni tum all carbing long pen constituency wise ni tum kopan si long dun ma 26 constituencies pen la pen halapu nitum non NCL ana thupen ko pan se long ma la so puthak se chingki je thanang pu se nili pothot nang li tum long la so channel pen nili nang li tum long ke bang thu lo la lo ni tum ESVS ni ma house open ni tum Aphlc tum Kehai do na phai la ke lapu alang le sar ja ga thar fresh meat ke do atumi pole nang li tum lang pon den MSC constituency long kep ke nilitum Aphlc tum si haidet lo NC Hills mate di mahasau along bangke nitum dam et un edet lama si gorom pani umrongsu constituency nitum haidet lo hamren ta haidet lo so cheng ta haidet lo so cheng dhenta ta hai det lo korkanthi ta hai det lo singhason ta hai det lo lumbajong ta hai det lo sorupothar ta hai det lo nilip ta hai det lo lapen dwar bagori ta hai det lo nitu tenang litum thek long lo ni tum Aphlc song pen long kan ke hai dun la bang sar ja ka thar ma si than pon lo long ke badim hai pon lo la si a constituency si tamme nang li tum matheng nu se than et lo la pot si ni tum la non ke bang ji 2026 akilik ke bang ji bang ke la ke MLA election a farman si ni tum kilik phan chisik dun thunang po la lo is best di mahasau alang ni tum phan abot nang ke hai pon si tamme ko pana percentage si ma la ke mo ni li ako nang than pon thudet po si tamme la so prang bang ni tum ka chingki ke che than pon nang ji bang ke la lo ni li tum LEC wise ni tum dolang dak si best carbing long pen si tamme non LEC ke thak mi do chin amri constituency sabang percentage mi pon chet la posong si thek pon lo si ni li nang li tum ma theng no amri along pen Aphlc tum kopan aphai pen si vot ka chupalong pon ma la si ni le nang li tum phana paklang pon po amri LEC pen ni li tum Aphlc song tum sorry amri LEC pen ni li tum vot ka chupalong pon la ke 27,458 vote pen sin tum chupalong pon lo la pen BJP tumbang chupalong pon lo 30,413 votes pen se alang litum chupalong pon lo se songbong pen -8 pen ni tum alang litum ni tum phanang kilit ba nang ni tum pen avot nang thak et ni tum phana avot nang thak et pen alang litum ka chupalong pon ba ka chupahai pon la ke 2,955 vote pen si alang litum chupa hai pon lo amri LEC pen bangke la si la son thak thak son si rongkhang LEC pen bangke BJP tum nang long dun lo 57,261 votes pen salang litum chupa long pon lo Aphlc tum nang long dun lo 24,408 la songbong pen -z pen alang litum ni litum phanang kilit pon ba alang litum ka chupa hai pon avot abang ke la hello 32,853 votes pen si alang litum nang lit mon lo ba chupa hai pon lo la si la songbong pen aku ni tum difu LEC do thula difu LEC pen ni litum Aphlc atum pen nang long dun lo 47,247 am pen BJP tum nang long dun lo 58,621 la pen -8 pen ni litum phan alang litum nang kilit pon avot
lake ba alang litung acho pahai pon avot lo 11,374 votes alang litung phan nang lit pon lo ba cho pahai pon lo lason thak thak asong se harabhat LEC pen BJP tum nang long lo 74,427 votes APHLC tum nang long lo 37,995 lasong bong pen -8 pen alang nitum aphanang kilit pon ba Kehai pon avot la bangke 36,432 votes pen se alang litum nang lit pon lo ba chu pahai pon lo lason thak thak asong si Bokajan LEC pen BJP tum nang long lo 52,097 pen APHLC Asong tum nang long lo 31,180 lasong bong pen -8 pen alang nitum phanang kilit pon avot la bangke 20,917 alang nilitum phan nang lit pon lo bat chu pe hai pon lo asi lasong bong pen non all west angkang ba east west di mahaso pen avot nitum kemen nai ke thek pon long bangke amri LEC pen bangsi mesen la pen nilitum hadak bange pan vot ke ongdung pen pule ke hai pon pu ke kali BJP atum sitame la bangke 2000 pen abat chat asala dak bang nitum ning che theun MLA ke hai deji pu phan bangke lasi lason ta thak son si difu LEC long sitame alang nitum phan panang bat waret pu bang kali alang nitum sitame 11,000 abat chat lan si avot alang nitum nang long pon lo lasi nitum kemang manggala lo nitum ke separate voter list selam nang ji council pen pola so kemang ben nitum la so 2019 pen non 2024 election an ke nitum chington pon pe pin ben si la so election mang pathu lo ba MP an sitame nitum po continuously si dam thor lo la se phai bang nang bat bom la puson lo jo asi nang litum ben chingki chethan ba chupaklang so social media ba la so a channel hoi pen bang na paklang mang ke la lo la si nitum la tribal pen non tribal avot non 2024 election bang ke nitum thek polong lo la si tribal death avot ba inglong so death avot bang nitum phang ko pan si gelong la si nitum aphan ko pan avot si tribal tum det ke tum hanai pima la si la so posita me nili non so pen than pon thupo la si la so election bang ke tribal pen non tribal la so ka chedan election le pude ta cholo 2024 MP election ke li galong ka chapate dun ana tum si tame nali tum da theklong lo la pen si la so aphai kalakha halong pen BJP si Karbinglong pen bangke Karbinglong NC lo East West di Mahaso Amor Singh ti social lang li haipon lo la pen second position la bangke alang li nitum kaching hon sarjai ka thar mai dun lo la pen third position abang ke bang lo INC tumbang Joraming leng alang li si chupati dun pen alang li si la third position angdengan ni chupat dun lo la pen fourth la GSP alang litum si cepat dun lo la pen fifth la bangke ESC pen si fifth position bangke alang tum dun lo la si bangso kacupati dun along pen la jun sari tarik arni aphai kalakha bangsor ni vote aphai kopan si kelong la pen aso pen kopan si alang tum ke bat kasila so puthak sinili nang litum phan nang kapak lang kang tung laga nang litum da chinilo mane sitame ako nang litum phan ako puthon nang than thu thulo la so a channel hoi pen sitame to tangte nili pen nang litum ma thengnu ke thani pu bang kala lo vote jun sari tarigar ni la vote kalakha la so pen alang litum BJP tum si chupa hai pon lo la si alang li Amor Singh ti so alang li BJP pen si chupate dun lo alang li vote kelong la ke
34,620 alang li lapan pensi East West di Mahasau alang li lapan pensi bot chupalong pon lo lapen second lake APHLC 1,87,017 la an bang ke APHLC Asong pensi East West di Mahasau abot pan pensi chupalong pon lo lapen third la bang ke INC pen lo 1,24,019 la bang ke Congress Atum pensi East West di Mahasau abot pen chupalong pon lo lason thak thak ason si GSP la bang ke fourth position alang tum si dun lo East West di Mahasau alang tum abot aphai kilong pon la bang ke 11,279 votes la pen fifth position laga regional party lo ASDC lo lang tum East West di Mahasau pen alang litum phan vote aphai alang tum phan kipi abang ke lan si longpon lo 9,633 lan vote pen si alang litum ASDC tum chupalong pon lo lasi la lo lasi la supen ako chethan thu nang kok lo lasi APHLC pen dak non karbing long ke BJP la songbong se ka contest pamelo la sila so kachadana long pen abang kopan si APHLC tum phan avot ke hai pon ma la so kalakha long pen la si la so apu thak si nili jingki che thanang pu la si la so avot kalakha pen BJP tum kopan sinang kilit ma la si la so no la so channel man si nili no nang than pon det po alang nitum hanang kilit BJP tumbang ke 1,47,603 alang litum pen nitum APHLC a party phan alang litum nang kilit pon ba alang tum lapan vote pen si chupahay pon lo asila lo pusutame nilitum ke laka tribal vote mati inglong so vote pen si nilitum long wet lo lake a belek non tribal tum phan avot e pak ni pu kapang wi pon ta wile lake tribal bang long so tum wet si lake do wet lo asila bang so 2024 election kili ka bang ke samjin ben si chun pon lo lapen so vote ke long bang ke ni tum nang tum ta chuchini po lake ni tum tribal dead avot ke long apot nang tum si tame ning cherong tame la si ke bang jilang abang an bang ke nona teng pen vote bang ansu sinang bar hi thu ansu sinang kam thu polo tang te nilitum hala so APHLC ke mang sitame separate voter list nitum council pen kasalami pupu thak sitame der delo lapen la so pon nitum ke mang mata chun bek po lapen chun bek ni pusinang litum sitame ansu sia coordinang chipinang po sila ansu lan ni pen si nili pini la so channel long pen lan si nili lam theng ton kalo kardo